Fulanjaŋo naata jaŋ ka m baariŋ musoo tentu, meŋ keta Tuma Njaay ti. Tuma Njaay jarata le ka tentu. Wallahi, imma i ye a kanu wo, i maŋ a kanu wo, Tuma Njaay jarata le ka tentu. Niŋ ntelu ye Tuma Njaay ɲoŋ fula soto Gambia bankoo kaŋ, politicianolu kono, wallahi, a kee kundaa, musu kundaa, m be dahaa la le. Boy, ɲiŋ forage kaari waafoo meŋ be ke kaŋ Banjul, a maŋ tara Banjul dulaa dammaa to. A be Gambia dulaa bee le to too. Either you know it or not. A maŋ tara Banjul dammaa. Moo miliyoŋ jelu le ye moolu je ka moo la forage kaaroolu waafi i ma? I ka kodoo sika, i ka a dii i la. NPP la kaafiroolu niŋ i la jaahiloolu, mennu ye a loŋ i bee bi taa jahannama, Ala jawoolu. Bankudiŋ jelu le be jee meŋ ɲaa be tilindiŋ wo la? I ka a fo ko nte la haaju te jee, i ye i ɲaa kaasi i ye taa. A tara i be i faŋ halaki kaŋ, i be i faŋ kasaara la, i be faa la, i bi taa jahannama. I la bankudiŋyaa ɲantoo, moolu kana i ke i la bankudiŋyaa kaŋo buusi i la. I ɲaa be wo la. I ka a fo ko i maŋ taa taa m bulu, i ye doo le taa taa m bulu. Ite maarii, ite maarii, you are very stupid. Bari wo be ke kaŋ Gambia dulaa jelu le to? Jumaa le react a kuwo ɲiŋ na? Niŋ a maŋ ke ka naa forumoo kono ka forumu baa kataŋolu yele. Massive demonstration for kaari, for kaari, for kaari, for kaari, et cetera, et cetera, et cetera. Support for kaari, et cetera, et cetera, et cetera. Ka forumoolu yele meŋ siyaata forumu 100 000 ti. A forumu 100 000 bee ye loo, nafaa te a la. Maadaama ite maŋ i la bankudiŋyaa faŋo ɲantoo loŋ. Ko Tuma Njaay ye a la bankudiŋyaa ɲantoo loŋ. Yayi, ali ŋa baatarayaa bula, ŋa tooɲaa faasaa. Ka tara forumoolu kono diyaamoo la, ka tara wuli la i be wuura political party nooma, ka wuli ka i la kodoo duŋ, wo maŋ ke bankudiŋyaa ti. Wo maŋ ke bankudiŋyaa ti. Bankudiŋyaa, Tuma Njaay be meŋ ke kaŋ, wo le mu bankudiŋyaa ti. I kana soŋ moo ye i la bankudiŋyaa ɲantoo buusi i la, i ye saayaa laa jee. Ndeysaan, n fele n hakkiloo bulata meeroo doo la, a be Dibakunda. Meeroo ɲiŋ, ŋa a mara Dibakundankoo le mu niŋ n maŋ ɲina. Fo a be futuu wolu la jee baŋ, fo wolu domo baŋ. Moo le taata jee, fo Dibakunda le mu fo mintoo la, a ko a be kartoo fayi la jee, a maŋ soŋ, a ko luntaŋo le mu a ye kartoo fayi la, a ye saayaa laa jee, a maŋ kartoo fayi. Wo meeroo ɲiŋ naa diyaamuta nuŋ faŋ, n hakkiloo bota a too la. Ite ye i ɲaa kaasi ɲaameŋ, i ye wo luntaŋo fili jee ɲaameŋ, meeroo fanaŋ si a ɲaa kaasi noo ɲaama le, a ye wo luntaŋo fili jee. Bari hani, a ye a je ko ate la bankudiŋyaa, moo te naa a la bankudiŋyaa buusi a la. She never joke about her citizenship in her country. Bari a balafaa warata because ntelu ka wuura doroŋ. N be wuura UDP le nooma, n be wuura GDC le nooma, n be wuura Essa Faal le nooma, n be wuura political party le nooma, ŋa tu ɲoo baaneŋ na, ŋa tu sonka la, ŋa tu kele la. N be wuura baataroo le nooma, ka taa ka nte faŋo la bankudiŋyaa ka a taa n faŋo bulu, ka a sika ka kodoo dii moo la, puru nte be halaki la ɲaameŋ, ŋa faa ŋa taa jahannam. Ala ye i maarii wuludiŋo kuntu, kadoo le be jee. Dukoo moo-wo-moo ka a je, i be i wuludiŋo le kuntu la i ye taa jahannama. Baasi te wo to. A jarata sagetoo fondinkewo kee fendi musukundaa kee kundaa. Billaahi wallaahi, ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye. A jarata koo kundi ne la ɲili. Ali, Ala jarata i ye miŋ na, Ala ye jari ntelu fanaŋ ye wo la. Haa, a jarata i ye koo kundi ne la duniyaa niŋ alikiyaama. Ala ye jari ntelu fanaŋ UDP diŋolu ye wo ɲaa, aniŋ Gambia la halala misilime diŋolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ koleyaa yankankutoo miŋ be laariŋ bee kaŋ. Hani niŋ a be i bulu a koleyaata, sako ɲaa te i bulu. Wo ne ali ŋa sabari. Bari ɲiŋ ŋa a ke teŋ, karitewo ɲaa fayita. Kunuŋ i ka a fo le ko ɲiŋ karitewo fayita, ali ŋa taa sii ŋa lamoyi. Jumaa le gaɲeeta? Bari bii, Gambia tambita wo la le. Karitewo, fondinkewolu, ali funti juuna, ali ye taa, ali ye karitewo fayi. Niŋ ali ye karitewo fayi, minnu te taa noo la, ali ye wolu deemaa, niŋ a bota wo to bituŋ, tala 5 niŋ tala 6 niŋ tala 7 teema. Ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali bee ye tageetoolu fenke. Haa, ali tageetoolu loondi. Ali bee ye ali la dinkendeyaa baa futuwo ke. I ye a loŋ luwaa, itelu ka luwaa ke i la kuntoo ti, i ka luwaa ke i la denkoo ti, i ka luwaa tiɲaa, i ka a ke bulu teetewo kono, i ka a capi, niŋ ntelu ye a ke, i ko haa, ali ye luwaa latiɲaa. Jaahili kaafiroolu, Ala ɲaasilanbali journalistoolu fanaŋ be moolu bulu, wolu buka a bondi ɲoo to fo ka a duŋ ɲoo to. I ye a je le. I ye luwaa ke i buloo kono. I ye luwaa ke i buloo kono. Bari minnu ka luwaa ke jaahiloo kono, i buka wolu taa fo de. Bari niŋ oppositionolu ye a ke, i si naa a moyi ko i ye luwaa ke i buloo kono, ite fawta i ye ɲiŋ ke. Bari ali ŋa a meesoo ko, i ko baluu luŋ, joŋ te faa la. Bari saayaa luŋ fanaŋ, joŋ te baluu la. Ali ŋa a ke n na kende ɲaamaatoolu la kuwo ti. Haa, bari ɲanto te keeriŋ. Bari bituŋ silaŋ kay, ali fanaŋ bee ye a muta i la mankutoo la. Haa, Wallahi billahi, ɲiŋ ne ɲanta ka ke. UDP diŋo feŋ feŋ diŋ, niŋ a tara i be Ala niŋ kiilaa ye, i be i la duniyaa alikiyaama la ɲiniŋ kaŋ Gambia bankoo la ɲaata taa kayiroo, baluu ɲimmaa, jaata kendeyaa, i be lafiriŋ wo le la. Aniŋ ka jiyo niŋ kuraŋo niŋ kuwolu bee sotoŋ. Ali ŋa meesoo, ŋa foundationo siŋ kabiriŋ ɲiŋ katti fayoo le to. Ali ŋa start biriŋ ɲiŋ ne to, fo janniŋ 2016. I si a loŋ ko, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ opposition leader, a la moolu pareeta le silaŋ. I si a loŋ ko Gambia halaala misilimi Ala ɲaa silandiŋolu, wolu pareeta le ka Gambia bondi ɲiŋ kaafiriyaa jeenoo niŋ haraamu domoo duku domoo kono, aniŋ ɲoo boyinkaŋo ɲoo faa. Billahi wallahi, ntelu le be ɲiŋ bo la n faŋ kaŋ. Ali ŋa bo kunkuŋ na siyaa la, ali ŋa bo kacca kumoo la. Ŋa meesoo ko saayiŋ ɲiŋ katte fayoo. Fondinkewo feŋ feŋ diŋ ɲiŋ laata i baamaa la futuwo la, i faamaa ye, i be a bee taa stand by, ka meesoo ko kattewo ɲaa fayita, fondinkewo bee taketoo taa, ali ye a taketoo taa ɲiŋ paaraalu kamma, ali ye taketoo taa ɲiŋ IEC koolu kaŋ, ali a looyaalu. Haa, mulu ye a tiɲaa kabiriŋ katte fayoo luŋ la. A kamfaa be dimiŋ na, a be moolu kono, mulu sababoo keta wo ti. A bee ye taketoo muta. Fondinkewo bee ye taketoo muta. Siyaa le ye fatiyaa muta. No, niŋ i ye a moyi i be ali arrest la, wallahi moo te noo. Bari ɲiŋ bankoo bee ko ɲoo la kiri. Moro, niŋ i ye a moyi i be taa, niŋ i ye a moyi i be moolu arrest la, i ye a ɲaa le soto. Haa, billahi wallahi, niŋ i ye a moyi i be arrestiroo ke la, i ye a ɲaa le soto. So woto wo Mansa Talla, m bee be wo le muta la, ŋa meesoo ko, Gambia la halaala diŋo, misilime diŋo, Ala ɲaa silaŋ diŋo, wo maŋ naa politiki parti kuu la. Ɲiŋ mu Gambia la ŋayibe laabantoo le ti, Gambia la haraamu domoo jeenoo, ɲoo faa ɲoo boyinkaŋ, ɲoo buutee, ɲoo faa ɲoo soroŋ. Ka fukaaroo bee ke jahannaba diŋo ti, ka foroo bee ke joŋo ti. Kaatu ali ye a loŋ ne bii Gambia bankoo kaŋ bii, kuwo muŋ be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ, a fukaaroo bee keta kaafiroo ti, a forodiŋo bee keta joŋo ti. Bii Gambia bankoo kaŋ, moo muŋ ka baluu halaaloo la, muŋ ka baluu haraamoo la, wo le siyaata muŋ ka baluu halaaloo la. Kuu moo kendi fo koleyaa. Hadamadiŋo, Ala ye i daa, i ɲanta baluu la. I ɲanta baluu la baluuɲaa miŋ na, niŋ i moo baluuɲaa soto, i be kuu le ke la i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. I be kuma le fo la i maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. I be taa dulaa le to i maŋ ɲaŋ na taa la daamiŋ. Fo ne, ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa Gambia muta. Ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa Gambia muta. Woto ɲaa be wo ɲaama, looyaa Numukunda Ousainou Darboe, wallahi, Allahu Taala Mansoo ye a loŋ ne ko, i maŋ lafi Gambia ye duŋ i bulu yeloo la. Aduŋ Gambia diŋolu fanaŋ maŋ Ala daani pour ka Gambia ɲaatonkayaa ke yeloo ti. Hani, bayiri n ko never again. Bari saayiŋ ɲiŋ Ala la kiilaa la dankamoo, jaahili kaafiroolu, haraamu domo diŋolu, ɲinnu mulu ye a loŋ ko i ye duniyaa le jarindi alikiyaama ti. Ali n fanaŋ ŋa a muta i kamma ko, ntelu fanaŋ si a je ko woto duniyaa ye jariŋ n ye alikiyaama ti, bari ntelu ye alikiyaama niŋ duniyaa bee kaaɲandi n ye le. Ka a loŋ ko duniyaa kuwo kundiŋ bi jaŋ a be baŋ na le. Haa, bari silaŋ, i wakiilita miŋ na, ali n fanaŋ ŋa wakiili wo la, ɲiŋ futata Ala ma, wo le mu kiititeelaalu la kiititeelaa Mansoo ti. Bari fondinkee diŋ wo diŋ niŋ a tara i be Ala niŋ kiilaa ye, i be i la duniyaa niŋ alikiyaamoo le ɲiniŋ kaŋ, aniŋ i mamariŋolu, siniŋ wolu kana naa i ke ali bahayuumoolu ti. Bari kewo ye sele bari musoo kaŋ, diŋo ye sele naa kaŋ, niŋ ali maŋ lafi wo ye ke, billahi ŋa n kali Ala la, Mansoo muŋ ye m bee ke maniyoo niŋ yele kuntoo niŋ kuloo niŋ suboo ti. Ali ŋa a meesoo ko ɲinnu, saayaa bi jee, baluu bi jee, n na gaɲee, i kana a tappale, i ye a kota ka a ke fo saŋ laasiti. I ye a je ɲiŋ moolu, ɲiŋ ŋa a tu i bulu, i ko i ka a fo ɲaamiŋ, UDP diŋolu mu kaccoolu le ti. I ka a bee ke coocoo kenseŋo le ti, aniŋ kunkuŋ na siyaa. Bari ali ŋa a yitandi i la ko, that has first and last. Karte fayoo baa muŋ tambita teŋ, a ye daŋ wo la bii, a ye daŋ wo la siniŋ. Wo le naŋ ko, fondinkewo feŋ feŋ niŋ i ye a loŋ ko, i laata ko Allahu Taala Mansoo mu kiliŋ ne ti, waahidun. Ali ŋa taketoolu taa, taketoolu ye taa. Ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa n na kumoolu fayi, ŋa a futandi duniyaa tonkoŋ naanoo bee kaŋ, ŋa a yitandi n na lawyer Ousainou President Numukunda Darboe la ko, kiilaa muŋ mu kiilaa ti sallallahu alaihi wasallam, Allahu Taala Mansoo, a si a la malayikoolu jindi a kaŋ ne, i ka a faasaa la a ti. Bari a ye hadamadiŋolu le duŋ a bulu. Kaatu a ye a loŋ ne malayika kiliŋ na semboo, wo siyaata duniyaa tonkoŋ naanoo bee ti le. Bari a maŋ wo ke, bari hani kabi, a ye a kii mulu kaŋ, mulu sonta, a niŋ wolu keta kiliŋ ti. Mulu balanta, wolu doolu bi jee keloo le ye i sondi. Woto ɲaa be Ala niŋ kiilaa ye wo ɲaa, ɲiŋ IEC muŋ ye a loŋ, aniŋ n na ɲiŋ lawyer kundaa moolu, Allahu Taala Mansoo la, kaafiroo jaahiloolu, Ala haraamu domoo duku diŋolu le mu i ti. Itelu le ye faniyaa ke tooɲaa ti, ye tooɲaa ke faniyaa ti. Duniyaa bee ye a loŋ, Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ, itelu faŋolu ye a loŋ, sallallahu alaihi wasallam. I maŋ a fee feŋ kamma fo itelu kunkiliŋ niŋ a nafaa. Koleyaa wo koleyaa be laariŋ bankoo kaŋ bii, a te itelu kaŋ. Bayiri baluwo feŋ feŋ ɲaa naata bankoo kaŋ, itelu be a taa la le, a diyaata i ye ɲaamiŋ, i be a soto la le, a diyaata i ye ɲaamiŋ. I la jooboo kaŋ, i be baluu la niŋ taroo la, suutoo niŋ tiloo. Ntelu ko n sabarita ŋa Ala sayi jee. Bari Ala fanaŋ, Ala mutoo fanaŋ niŋ feŋ ne ka buŋ de. N si soŋ Ala niŋ kiilaa ma, ŋa soŋ i ma. Bari wallahi billahi, Gambiya diŋolu, misilime diŋo, Ala ɲaasilaŋ diŋo, feŋ feŋ niŋ ɲaa tara ko, i sonta, i baamaa sonta, i laata ko i baa sonta i faa ye le. I sotota ɲiŋ futuwo Ala la kiilaa la yaamaroo le kono, bari hani a tara i maŋ soto wo kono, bari Ala la kiilaa la misilime Ala ɲaasilaŋ diŋo le mu i ti. Ali m bee ŋa loo, ŋa meesoo ko, ɲiŋ IEC la jaahili kaafiriyaa, haraamu domoo, duniyaa jareete alikiyaama la. Ali m fanaŋ ŋa a yitandi i la ko, silaŋ ntelu fanaŋ, m be a je la ko, m bee ke laakira luntaŋo ti. Ɲiŋ futata Ala ma, ate le mu mansoo ti, miŋ mu kiitiilaayaalu la kiitiilaa kuntulaa ti, miŋ buka duku, moo buka a nakari, miŋ dunta meŋ na a be joo la wo le la. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Tentoo be Ala ye, mansa kallankewo, mansa fondinsirewo, aniŋ na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم. UDP campaign manager, Baba la commando, Gambia bee la commando, i be kontoŋ na, ka i bee kontoŋ Ala la kiilaa la kontondiroo la. Ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gambia diŋolu, Gambia be looriŋ Gambia diŋolu le ye. Gambia mu Gambia diŋolu le taa ti. Gambia diŋolu, Ala la kiilaa la misilime diŋolu, Ala la Ala ɲaasilaŋ misilime diŋolu, Ala la halaala domola diŋ misilime diŋolu, minnu ye a loŋ ko i be liimaaniyaariŋ Allahu taala mansoo la ko, ate le ye a faŋ daa, a ye a la duniyaa daafeŋolu niŋ alikiyaama daafeŋolu daa. A ye ntelu buna hadamadiŋolu daa, yele kuntoo niŋ kuloo niŋ suboo niŋ fasoo ti. A ye a la niyo feŋ jaatoo kono, a ko kun fayakun, ke ɲiŋ ti, n keta wo ti. A ye daafeŋ doolu ke doo ti, a maŋ ntelu ke wo ti, a ye ntelu ke doo ti, a maŋ doo ke wo ti. N felenti m be naa duŋ na ɲiŋ karti fayoo kono. Gambia diŋolu, UDP diŋolu, lawyer Ousainou Numukunda Darboe, m be i daani la Ala niŋ kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. I maŋ lafi Gambia a ye duŋ i buloo kono aniŋ yeloo. Aduŋ ntelu fanaŋ Gambia diŋ lansana diŋolu, halaala diŋolu, misilime diŋolu, Ala ɲaasilaŋ diŋolu, m maŋ lafi wo la. Kaatu a maŋ ke hadamadiŋo la kayira ti, a maŋ ke misilimoo la mankuta bete ti. Bari hadamadiŋo de, hani kiilaa sallallahu alaihi wasallam, kabiriŋ Ala ye a kii naa waatoo miŋ na, a ye yaamaroo dii le, yaamaroo koolaa minnu balanta a ma, a labanta le a niŋ i keleta de. Haa, doolu sonta keloo le kono, doolu sonta a la liimaaniyaa kono. Woto, ntelu fanaŋ be a fo la i ye ko, i ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, i Darboe jee, ite te moo kii la, aduŋ i te moo bula la a la. Bari Gambia diŋolu le lafita ko, ka a je ko, nakaroo, tapaleyaa, haraamu domoo, duku domoo, miŋ be Gambia bankoo kaŋ bii, a niŋ a jeene fatankaa joo niŋ a ɲoo faa ɲoo bambaloo. N ko, n lafita ka wo le daŋ. Nte be Europe jaŋ ne, m maŋ keyaa. Niŋ i ye a noo Gambia ye kasaara, tara Europe jaŋ, walla tara Senegal, walla i tara duniyaa dulaa doo. M maŋ keyaa. Fo i ye a mara Gambia diŋolu ka i la kayitoo baatara dii ɲaameŋ moolu la, wo moo diŋ kuruŋo mennu ka moo la kayitoo siki ka a baatara dii luntaŋolu la. I ye a mara wandiyaa moolu, wolu ka i la kayitoo dii wo le ɲaama. Gambia diŋolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko i ye wadi bankoolu dundu jaŋ, i ye Senegal dundu jaŋ. Sanji 5 kayitoo be i bulu jaŋ, i maŋ passeport faŋo soto noo pour ka taa Afrika. I be a buukee la mintoo le? Fo i ye a mara Senegal, wolu mu diŋ kuruŋolu le ti ko Gambia kayiti diilaalu mu diŋ kuruŋo ti ɲaameŋ. Moo ye naata a ye dugu ko doolu Gambia la kayitoo sika i ye a dii a la. I bee kara kiliŋo be duŋ na jahannama. Feŋ te fo baatara aniŋ ɲiŋ politicienolu mennu ye a loŋ, ɲiŋ president mennu ka tara siiriŋ siiriŋ kaŋ pour i la sooma kamma. Ŋa moo jamaa loŋ jaŋ mennu ye a loŋ i ye Senegal le dundu jaŋ. I maŋ Senegal la kayitoo soto noo. Tubaaboolu ye kayitoo dii i la pour i ye taa, i maŋ taa noo Afrika. Doolu ye Mali ɲolu dundu jaŋ, doolu ye banku koteŋolu dundu jaŋ. I be faariŋ Europe kono jaŋ, hani bii i maŋ taa noo Afrika. I maŋ i la banku diyaa ka, i maŋ wandi banku diyaa passeport soto, bayiri i bota Gambia le. Bari moo miliyoŋ jelu le ye Gambia diyaa dundu jaŋ bii, i maŋ taa Gambia faŋ, i ye Gambia la passeport soto. I ye wo soto ɲaadii de? Niŋ a maŋ ke moo ɲewundiŋolu mennu be i ɲaato. Moo halakiri moo baataroo, ka moo la banku diyaa kayiroo sii, ka a dii Ala jawolu la, kiilaa jawolu. It is very same. Fo moolu ka loo i la député buŋolu kono, i ka a fo Gambia la kayitoo ka miŋ dala ko tissue paper. Feŋ nteŋ fo Ala jawolu niŋ kiilaa jawolu niŋ wo moo dinkuruŋolu mennu be jee. Wala naŋ ka duwaa Alamaa Ala ye i bee halaki, a ye i bee kasaara. I niŋ ɲiŋ kaafiroolu mennu be siiriŋ ɲaato, moo ɲewundiŋolu. Ala ali niŋ yele, ali ye faa ali la bankoo ye, niŋ wo nte ali bee bi taa jahannama. N be siiriŋ Europe le, n be siiriŋ banku koteŋ ne. Haa, sii jee. Niŋ a kuntuta a maŋ tafi fo i ye i juuɲaa bayi le, i ye a fo i ye ko muru i la bankoo kaŋ Gambia. Niŋ bankoo tiɲaata fo i ye a miira i be muru noo la jee le. Moo be daa tarandiŋ, i niŋ yele i la bankoo ye. I be Europe le, i be daa tarandiŋ. Banku dinkuruŋolu ka a fo nte daata Gambia la kuwo to. N daata n na bankoo la kuwo to, because i be siiriŋ wandiyaa le. Walla n be siiriŋ n na bankoo le kaŋ. I dinkuruŋ a ke. I be faa la, i bi taa jahannama. Moo be daa wo daa, i niŋ yele i la bankoo ye, i ye i la bankoo bondi. Niŋ a tara i maŋ ke ɲaama kono diŋo ti fo Ala la diŋo le mu i ti, loo i la bankoo ye, i ye tooɲaa fo a ye, i ye i la bankoo bondi. Ntelu be faa la ɲiŋ Gambia le, wallahi lazim, n be faa la Gambia le, a diyaata meŋ, a kuyaata meŋ, n be faa la Gambia le tooɲaa kaŋ. N be daa wo daa. No one can stop that. N ka a fo ali ye ne, nte maŋ ke politicien ti. Nte maŋ ke politicienoo ti de. Nte maŋ a miira nte be ke la politicienoo fanaŋ ti. Ntelu kay, ka sii karanta see buuroo kono le mu, ka Alkuraanoo muta ka a karaŋ. Ka samaa dookuu fo i ye lafi la faa la daki. Haa. Ntelu ye wo le tara, n be bula la wo le fanaŋ nooma. Ntelu te ke noo la politicienoo ti. Ala ye moo wo moo fintindi duniyaa, a ye i fintindi kuu le kamma. Bari i mu politicienoo ti wo, i maŋ ke politicienoo ti wo, maadaama biriŋ Ala ye ite wulundi wo bankoo kaŋ, banku wo banku, ite wuluuta wo le to. Ala ye ite niyo bo wo bankoo le to. Ite ɲanta i niyo laa la wo bankoo le ye, i ye baataroo kele jee, i ye haasidiyaa kele jee, i ye dinkuruyaa kele jee, i ye konnanteyaa kele, i ye loo wo bankoo ye, i ye faa wo bankoo ye. Niŋ i maŋ a ke, Ala be i konti bo la i la bankoo la kuwo la yawmal kiyaama. Ala be i maarii konti bo la i la bankoo la kuwo la le. Wo le ye a tinna bii ntelu be looriŋ, n be n niyo laa kaŋ n na bankoo la kuwo la. N niŋ ɲoŋ jamaa jamaŋolu mennu ye a loŋ ko they are not politician. Bari i be diyaamu kaŋ suutoo tili, soomandaa tili, bula wuraa la puru ɲiŋ bankoo la kuwo la. Gambia, Senegal, aniŋ other country in Africa, compared to these countries, those countries in Europe here. Wolu mu kaafiroolu le ti, i maŋ ke misilimoo ti, mennu be Europe jaŋ. Mennu be Europe jaŋ, i maŋ ke misilimoolu ti de. Bari niŋ hani dindiŋo niŋ a ye moo je, a lafita kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, a ka poliisoolu le kumandi. Moo bee keta i fansuŋ poliisoo ti bankoo kaŋ. Bari i ka moo je a be bankoo tiɲaa la, i ye i ɲaa kaasi a la. I ka moo je a bi naa, a be kodoo siga la, a be a dii la moolu la, puru ka a la banku diyaa saŋ a bulu, i ɲaa be a la, i ɲaa kaasi a la. Ite mu banku diŋ siifaa ɲaadii le ti? Ite maŋ ke misilimaa kaŋo faŋo ti. I la bankoo, i maŋ ɲaŋ na moolu je la i be dinkuruyaa tiliŋ na wo to. Banku diyaa maŋ naa politiki la de. Banku diyaa, i ka i niyo le laa i ye faa i la bankoo ye. Ali ŋa n niyo laa n na bankoo ye, ŋa faa n na bankoo ye. Ali ŋa ke ko tuma Njai be ɲaameŋ, ŋa faa n na bankoo ye. It's better than moolu be foromoo kono waati wo waati, complain, haa, i fele ka moolu la ID kaatoolu buusi i la, i fele ka kodoo dii moolu la, i fele ka moolu ke teŋ, i fele ka moolu ke teŋ. Muŋ na i maŋ saayaa laa jee? Fo moolu mennu ka a ke, ite meŋ ye a loŋ ko ite la wuluuɲaa fisiyaata wolu wuluuɲaa ti. Kunuŋ wolu buka haaɲi diyaamu la. Ite be ɲiŋ keloo ke kaŋ waatoo miŋ na. Bii niŋ i ye a je wolu be dinkuruyaa la, baataroo meŋ be siiriŋ ɲaato, Ala jawo, kiilaa jawo, meŋ ye a loŋ ko a be a faŋo maa la, a ye a wuluu ɲaameŋ. I dinkurummaalu be bankoo kasaara kaŋ. Alamaa Ala ye i bee siyo kuntu janniŋ ɲiŋ sunkaroo faŋo ka faa, a ye i bee dundi jahannama. A niŋ a la mansakundaa bee tu. Moo ɲewundiŋ, moo halakiriŋolu. Ali ali niyo laa ali la bankoo ye, ali ye faa ali la bankoo ye. Moo wo moo maŋ i niyo laa i la bankoo ye tooɲaa kaŋ, i be faa la, i be duŋ jahannama. I maarii maŋ ke misilimaa kaŋo ti. Iblis laanallahu alayhi. Biriŋ niŋ Ala ye a niŋ a la moolu muta, a ye i bee dundi jahannamoo kono, i ka wuli le ka a fo, ali ŋa taa Ibliisa yaa, ate le ɲiŋ yankankaroo laa n kaŋ. Niŋ i taata Ibliisa yaa, Ibliisa ka muŋ ne fo i ye, laanallahu alayhi? A ka a fo i ye ne ko, nte maŋ a laa ali kaŋ, ali faŋolu le ye a laa ali faŋ kaŋ. Diina jelu le be duniyaa kono, muŋ na a tinna ali maŋ bula wo diinoo nooma, ali ka bula nte nooma? Woto janniŋ moo be i jamfaa la, janniŋ moo be i jamfaa la, i foloo ye a jamfaa. Janniŋ moo be i nimisandi la duniyaa, ye i nimisandi alikiyaama, i foloo ye a nimisandi. Ali la ɲiŋ political ɲaatonkoolu niŋ ɲiŋ minister niŋ ɲiŋ dinkuruŋolu mennu ye a loŋ i be siiriŋ ali la siiraŋ kaŋ, i diŋolu le, i musuɲolu le, i ka bula moto jumaalu le la niŋ i ka naa marisewolu to? I diŋolu be mintoo le? Ite falidimmaa, i jaahilimaa, i baataramaa, i ka moolu la bankoo kodoo fika, i ka taa i kookoo dii moolu la. Puru naŋ ko doroŋ ko moo baatara moo ɲewundiŋolu mennu ye a loŋ Ala be i bee jankadiŋ kuntu la jahannamoo kono. I ko ka wolu le muta i ka i sembentuuyandi. Ala la kuwo boyindi n ɲe, you know. Let us be very careful. Wo president meŋ ite hati. Barrow ɲoŋ president nuunuu jawoo te keeriŋ. Hani a ɲaadaa faŋo niŋ i si a je i ka a loŋ ko Ala ye ɲiŋ dedaa le puru a ye taa jahannama. Hey, Ala ka palaasoo dii moo doo la puru i ye fayi duŋ jahannama. Because i te a ke la a ɲaama. Wo le ye a tinna kiilaa ko palaasoo niŋ i ye a ɲiniŋ, i ye a soto i maŋ a ke a ɲaama, a murundi a ti i kaŋ. Niŋ wo nte i bi daa jahannama de. Ala ye Barrow, Amadou Ba ɲolu, Dembo Baye Force ɲolu, niŋ ɲiŋ dandaŋ moolu niŋ ɲiŋ moo baataroolu mennu bee be politikoo ke kaŋ niŋ faniyaa niŋ jaahiliyaa kono. I bee daata jahannamoo le kamma, i bi daa jahannama le. Because banku diŋolu te yamfa la i ye. Woto ali ali hakkiloo tu. I ye kodoo dii ite meŋ na, i ye a muta. I ye karitoo fayi itelu ye wo, i maŋ a fayi i ye wo, i niŋ i bee bi daa jahannama, because i niŋ i bee le ye dukoo muta. I la suŋo niŋ i la saloo bee be ke la i kensendi, i be faa la, i bi daa jahannama yawmal kiyama. Kiilaa le ye a fo, aniŋ Ala, nte maŋ a fo de, ite meŋ ka lameŋ, i baa maŋ a fo, i faa maŋ a fo, nte meŋ ka a fo, n na alifaalu maŋ a fo de. Ala le ye a fo, meŋ ye m bee daa, aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam. So niŋ i maŋ laa wo la, baara, i ye kodoo dii i la a domo. Mennu ye dukoo dii i la, ite meŋ ye a muta, aniŋ mennu bee ye a samba naŋ, ali bee ye a kuwo ɲiŋ ke jee. Feŋ farandi moo wo moo, feŋ farandi taamandi jee, ali bee bi daa jahannama le. Woto ali ali la banku dii i ye a muta, ali kana dukoo muta moo bulu, hani meŋ maŋ ke banku diiyaa kuwo ti. Moo wo moo ka a ke, i bi daa jahannama le de, i la suŋo niŋ i la saloo bee be ke la haba'an mansura. Ka Tuma Njai tentu ka a jayi. A ɲoŋ politicienoo maŋ tara Gambia kono. Politicienoo meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ tooɲaa le kaŋ. I buka faniyaa faasaa. Tooɲaa doroŋ i be looriŋ wo le kaŋ. A be ite le karoo la wo, a maŋ tara i la karoo la, i be looriŋ tooɲaa doroŋ ne kaŋ. Tuma Njai si a noo la a ye ɲiŋ moo baataroo fili jee. A si a noo la a ye a fili jee. Bari bankoo m bee le denta, niŋ a kasaarata bii, a kasaarata m bee le. Tuma Njai be a la parliament dookuwo la, niŋ karoo faata, a ye a joo a la kodoo la. Niŋ a ye a noo a si tiketoo kuntu, a ye taa sii Amerika aniŋ a diŋolu. Ite fali dimmaa, beyaŋ dimmaa meŋ ka taa, a keta i baatara dimmaa, i ka taa moolu la bankoo naafuloo sika, i ka a dii moolu la puru fali diŋolu la kuwo kamma. I bee be faa la, Ala be ali bee baatara diŋ kuntu la jahannama yawmal kiyama. Tuma Njai ye i fili jaŋ, aniŋ a la dimbaa le taa sii Amerika. Ite meŋ ye juula kuroo faŋo soto noo, i meŋ ye juula doroo soto noo, puru ka fali diŋolu, jaahiloolu mennu ye a loŋ, president jahannama diŋolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ i la dinkuruyaa kaŋ, i ko ka taa wolu le please, i niŋ i bee faa la, i ye taa jahannama. Alamaa Ala ye ali bee buruka. Wallahi, moo wo moo lafita Gambia diŋolu la banku diiyaa ɲantoo buusi le la dukoo kono, kuwo siifaa siifaa. Alamaa Ala ye ali bee buruka. Alamaa Ala ye ali bee kasaara. Alamaa Ala ye State House mala Barrow niŋ a la moolu bee fee jee, a ye i bee jani, niŋ a maŋ ke Sadio Mballo dammaa ti. Aniŋ a la moo dinkuruŋolu, Alamaa Ala ye i bee halaki saayiŋ saayiŋ. I bee accident motoo to, i sii ye baŋ. Moo wo moo ka dukoo ke a ye, Alamaa Ala ye a bee sii ye kuntu saayiŋ saayiŋ. Ŋa na bankoo taa i buloo kono. Tuma Njai, m be i tentu la, m be i jayi la, Alamaa Ala ye i mantaa beŋ, Alamaa Ala ye i tanka, Alamaa Ala ye i sutura. Alamaa Ala ye i tanka i jawoolu ma, Ala be i tanka la i jawoolu ma le de. Kiilaa, niŋ i ye a je Mansa Tallaa ka a je ko, wallahu ya'simuka minan nas. A loota tooɲaa le kaŋ. Moo wo moo loota tooɲaa kaŋ, Ala ka i tanka i jawoolu ma le. Tuma Njai, Ala be i tanka la jawoolu ma le. Tuma Njai, Alamaa Ala ye i joo. Tuma Njai, Alamaa Ala ye i mantaa beŋ. Alamaa Ala ye barakadiŋolu bo, Ala barakadiŋolu fanaalu be bo i bala le. Bayiri i futuuta le. I baa futuuta le. Fo Ala si barakadiŋolu bondi ite fanaŋ bala. Wo te baayi la. Alamaa Ala ye n niŋ i mantaa beŋ, Alamaa Ala ye n niŋ i sutura, Alamaa Ala ye n niŋ i tanka. A politicien koteŋolu, biriŋ UDP lem baŋ, aniŋ any other political party in Gambia, ali maako Tuma Njai kamma ɲaameŋ. Ali la banku diyaamoo kana buusi ali la. Janniŋ ali bi naa moolu faa la diyaamoo la foromoolu kono jaŋ, dunta jaŋ, fintita jaŋ. Nafaa diŋ te a la. Banku diŋo, niŋ i ye kuu je laariŋ bankoo kaŋ, i ka saayaa laa jee. Ali maako Tuma Njai maata ɲaameŋ. Wo le kummaata janniŋ ali bi naa foromoolu kono, ali be wuuru la moolu ye jaŋ. I be a ke kaŋ jaŋ, i be a ke kaŋ jaŋ. Fo i be a ke kaŋ Banjul dammaa le? A maŋ tara ke kaŋ Banjul dammaa. Moo jelu le be Banjul meŋ ye a loŋ ko i ka karitoolu waafi moolu ma le? Muŋ ne i maŋ moolu samba police, mennu ka kodoo dii moolu la? I maŋ a ke. Alamaa Ala ye Tuma Njai mantaa beŋ. Ali ŋa a karaŋ m bee bo Tuma Njai la. M bee ke ko Tuma Njai be ɲaameŋ, wo le be m bee dahandi la. Bankoo ye bo. Moo ɲanta i hakiloo tu la baake le. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallama. Moolu naata a kaŋ, i ko a ye ko, Rasuulu sallallahu alayhi wa sallama, n lafita ŋa duŋ arijana, m maŋ a koyi. A ko i ye saloo siyandi. Kuu kende baaroo siyandi. I ye sutiyaa Ala la, i ye naafikiyaa bula, i ye haasidiyaa bula, i ye konnanteyaa bula, i ye bunaafayaa bula. Kaatuŋ naafikoo bi taa jahannama le. Kiilaa ko Fatima ye ko, sembe te n na, bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam. A ka a sembe teŋ na kede Fatima dundu arijana. Maadaama i buka sali, i buka suŋ, i buka jakoo bondi, niŋ a be i bulu. Sembe teŋ na ke kanjuura, ke dundu arijanoo kono. Maadaama i maŋ i daha, i ka haraamoo domo, i ka moolu hakoo nakari, i ka ke naafikoo ti. Kiilaa ko a ye sembe teŋ na ke dundu arijana. Ala maŋ ite baa consider sako i faa. I ka wuuru meŋ ma, wo maŋ ite loŋ, a la palaasoo le loŋ, a niŋ a diŋo niŋ a la musoolu. Muŋ na a diŋolu sika ye samba Amerika ɲolu to? A ye ite meŋ be wuuru la a nooma, i fali dimma, i baa tarama, i diŋ kurumma, i be wuuru la a nooma. A ye dalasi 5 dii i la, i ye wo domo, a ye baŋ. I la family a maŋ wolu hati faŋ. I ye fayi niŋ i bee taa jahannama. Niŋ i loota a kunto, i ka a ye ko, ɲiŋ haraamoo meŋ ŋa a taamandi, a hakoo ɲiŋ ŋa a taamandi itelu la kuwo kamma. No. No. Haa, ŋa ɲiŋ taamandi ite le kamma, a si a fo i ye ko nte maŋ i loŋ. Woto janniŋ peresideŋolu be ali jamfaa la, ali be baatariyaa niŋ dinkuruyaa ke kaŋ i ye. Janniŋ i be ali jamfaa la alikiyaama, ali i jamfaa biriŋ duniyaa jaŋ. Bayiri i maŋ ali hati, i maŋ suula ali la. I suulata meŋ na ali bulu, ali ye kodoo dii a la, ali ye taa, ali ye a baatara sika, ali ye a dii moolu la. Puru alitelu niŋ itelu bee be duŋ na jahannama ɲaameŋ. Hani a tara itelu bee wo palaasoo ɲiŋ soto la. Alitelu ye yankankata, ali ye halaki, ali niŋ ali musuɲolu niŋ ali diŋolu. Ali ye bankoo bee toora. Alou Mamadi Njie fele, a la suŋo niŋ a la saloo bee be ke la kenseŋo to, a be faa la, a be taa jahannama. Hassan B. Jallow the same thing. Adama Barrow niŋ moolu mennu bee ye dukoo ke, Dembo By Force ɲolu niŋ wo moo baatara kotoŋolu mennu bee ye a loŋ. I ye dukoo, i ye kaɲinu duku, puru ka moolu la kartoo suuɲaa. I maŋ a je Ala ye i halaki, a ye i kasaara, a ye i buruka, i be faa la, i be taa jahannama. I be siiriŋ moolu la palaasoolu to. Bankoo fele a maŋ taa noo. Ala ali hakkiloo tu. Gambia diŋolu ɲanta ka duwaa Tuma Njie ye. Wallahi, niŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ maŋ duwaa Tuma Njie ye, wallahi, i ye a hakoo le nakari. Tuma Njie, moo wo moo maŋ a tentu fanaŋ, i maŋ a jayi, i ye a hakoo le nakari. Tenturoo niŋ jayiroo buka kuyaa moyi de. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko niŋ i maŋ a tentu a be i dundu la jahannama le. Fo Tuma Njie dammaa lemu politician ti Gambia? How many billions of politicians are in the Gambia? Biriŋ UDP le baŋ fo any other political party. I bee ɲaa be ɲiŋ kuwo la, a be keriŋ. Jumaa le ye step taa jee? Jumaa le ye keloo laa jee ka wo moo siifaalu muta ka i samba police ko Tuma Njie ye meŋ ke? Niŋ ŋa Tuma Njie ɲoŋ fula saba soto Gambia, bankoo be tiliŋ na siloo la le. Tuma Njie le moo ti miŋ ye a loŋ ko a la politikoo kono, faniyaa ti jee, haasidiyaa ti jee, konnanteyaa ti jee, a be looriŋ tooɲaa doroŋ ne kaŋ. Wo le ye a tinna biriŋ PPP ye baatariyaa tiliŋ a la, a ye i jamfaa, a taata loo a fayi, a winta. Anduŋ a be tu la win na le fo janniŋ Ala be a ke la ɲaameŋ. Niŋ i lafita Ala ye ke i ye, i ka i ke Ala ye ne. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Moo wo moo lafita Ala ye ke i ye, i ka i ke Ala ye ne. I be loo la tooɲaa le kaŋ, i ye baataroo jenkendi, i ye tooɲaa faasaa. A be ite la karoo la, wo a maŋ tara i la karoo la. Wo le ye a tinna Tuma Njie loota daa wo daa, Ala be a faasaa la le. Bayiri a be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Woto, moo wo moo maŋ Tuma Njie tentu, wallahi, i ye a hakoo le nakari. Bari i ye a tentu fanaŋ, i maŋ a tentu, Ala be a tentu la le. Bayiri a be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Tuma Njie be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Niŋ i ye a je baatariyaa be faariŋ Gambia kono, politicienoo jamaa be jee ka a fo le ko haa, politikoo buka futa alikiyaama. A ɲoŋ wuli ye a ɲoŋ baatariyaa kumoo te keriŋ. I be bankudiŋolu la hakoo nakari la, i be a buusi le la. I be bankudiŋolu la tax money taa la, i be a sika la, i be a dii le la, i be i la kayitoolu buusi le la. Puru njiri mansa baatara, mansa halakiri, mansa ɲewundiŋo la kuwo kamma. I ye a ke Yaya Jammeh la kuwo kamma jaŋ. I fele naata i be a ke la ɲiŋ kaafiroo fanaŋ na kuwo kamma jaŋ. Misilimeyaa banta Gambia le. Niŋ kemeŋo, 90 bee maŋ tara misilimeyaa baaroo ke kaŋ ko Ala ye a fo ɲaameŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ka kartoo sika, i ka a waafi ite meŋ ma, i ka kodoo muta i buloo kono. Ite meŋ ka taa i ka dukoo ke puru ka moo please. Meŋ be ko kaafiroolu mennu be siiriŋ ali ɲaato. I niŋ i bee kaafiri di, i niŋ i bee jaahili di, i niŋ i bee baatara, ali bee bi taa la jahannama. Kiilaa le ye wo fo sallallahu alaihi wasallam. Meŋ ka dukoo ke, meŋ ka a muta, a bee kaafiri, a bee bi taa jahannama le. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahu nasira. Alkuraanoo le ye a fo. Misilima naafikoo bi taa jahannamoo duuma le, kaafiri salibaloo ye laa a kaŋ. Either you people like it or not.